like, subscribe, and share ya ke sosial media kamu. Nah ini kita akan membahas squishy homemade dan squishy yang asli tapi yang ini buatan aku dan yang beli ya. Oke, nah itu ada bukan. Ini bikinan sendiri homemade kayak gini bapaknya kita squishy. Oh my god, halo ya guys. Squishy ya. Nah, yang kedua, aku yang baru beli tadi. Ini dulu ya. Kita akan ke bawahin dulu. Yang kedua, ini adalah kayak nasi gitu loh. Namanya kalau kalian tahu, kayak gitu ya. Kalau aku nggak tahu ya namanya apa. Nah, kayak gini lucu banget ya. Lucu banget. Ini aku beli di Laris sama. Ini aku lucu banget ya. Lucu banget, lucu banget. Ini semua harganya ini 8.900 ya, benar kayak 9.000. Ini murah banget ya. Biasanya kalau di Coffee Day itu harganya 10.000. Nah, oke guys, dan ikutin video aku selanjutnya ya. Oke ya. Maaf ya, tadi aku lagi nangis itu, maaf ya. Oke. Sampai ke video aku selanjutnya ya. Oke, dadah. Nonton video aku terus ya, dadah.